Aleluya. Da vakasama mada vua na Kalou. Da vakasama mada vua na Kalou. Aleluya. Da marautaka tiko na Kalou oqo ni solia tiko na cegu ni bula. Rawa tiko ni da tiko ena yakavi nikua. Amen. Aleluya. Iko rawa ni o tiko mai dua na vanua, o taimate tiko se o tiko valenibula. Ia ni tiko na serau ni Kalou. Aleluya. Dodonu me da vakacaucautaka tiko na Kalou. Amen. Aleluya. Vakasama vua na Kalou. Vakasama vua na Kalou. Aleluya. Aleluya. Noda mai tiko ga oqo baleta na vuku ni Kalou. Amen. Keda kece oqo da tu mai tuba. Da tu mai dua na vanua e sega ni vinaka. Aleluya. Na loloma ni Kalou e sega ni laivi keda rawa. Baleta o keda na isolisoli ni Kalou. Aleluya. Keda kece oqo e tu na noda veika makawa. Past. E? Sega ni dua e lotu Penitiko i ke. Keda kece oqo da tu mai vanua. Ia ni da sa kauti keda mai na Kalou, na ka noda itavi ga me da vakavinavinaka vua na Kalou. Aleluya. Da laveta tiko na Kalou na yakavi nikua. Aleluya. Praise God. Aleluya. Aleluya. Rokova tiko na tutu ni vanau. Vei na talatala Jorika. Aleluya. Kila levu na ka sa vakaraitaka o talatala. Sara ga na vunau sa na caka nikua. Amen. Aleluya. Praise Lord. Aleluya. Aleluya. Keda me da tucake tale na yakavi nikua. Aleluya. Aleluya. Na Kalou. Qo na vosa ni Kalou. Na Kalou sa veivakauti keda na dua na yasana, dua na vanua. Amen. E dua na ka vakarautaka tiko mai o nikua, e cau ka tiko talatala, sa vinakata me dua na vanua me sa lako kina na vosa ni Kalou. Amen. Aleluya. Praise God. Ia da raica mada na noda Vola Tabu. Aleluya. Ena Joni 14:1-3. Joni 14:1-3. Aleluya. Joni 14:1-3. Me kakua ni rarawa na lomamudou, dou sa vakabauta na Kalou, dou vakabauti au tale ga. Sa vuqa na tikina na vale ni Tamaqu, kevaka sa sega, au sa tukuna vei kemudou, ni ka'u sa lako ka vakarautaka na tikina me nomudou. Ia kevaka ka'u sa lako ka vakarautaka na tikina me nomudou, au na lako tale mai ka kauti kemudou vei au, mo dou tiko tale ga na vanua ka'u sa tiko kina. Aleluya. Maciu wase 24. Aleluya. Maciu wase 24. Da wili Vola Tabu mada vakalailai, da wilika na vosa ni Kalou, baleta ni ke au lasu, e dina tiko ga na vosa ni Kalou. Aleluya. Maciu wase 24. Tikina e 3. Yaco na tikina e 8. Ia ni sa tiko ko koya mai na ulunivanua ni veiolive, sa lako vuni yani ko ira na tisaipeli ka kaya, ni tukuna mai vei keitou se sa yaco ni na ica na veika oqo, ia na cava na ivakatakilakila nomuni na lako mai, kei na ivakataotioti kei vuravura. A sa vosa ko Jisu ka kaya, qarauni kemudou vinaka, de vakacalai kemudou e dua. Ni ra sa lewe vuqa era lako mai ka cavutaki au ka kaya, ko i au na Karisito, ia ka lewe vuqa era na vakacala. Ia dou na rogoca na ivalu, dou rogoca na ivalu kei na rogorogo ni valu, mo dou kakua ni kidroa ni sa kilikili me yaco na ka oqo, ia ka sa bera ga na ivakataotioti. Ni na veibolebolei na veivanua eso, kei na veimatanitu eso, ena yaco tale ga na dausiga kei na tavuki ni vanua ena yasana e vuqa. Ia na ka oqo sa kena itekivu ga ni ka rarawa. Tikina e 13. Ia ko koya ena vosota me yacova na ivakataotioti, ena vakabulai ko koya. Aleluya. Ia ena vunautaki mada taucoko ki na itukutuku vinaka oqo kei na matanitu me ivakadinadina ki na veivanua kece ga, a sa qai yaco e muri na vakataotioti. Tikina ga e 23. Kevaka ena qai kaya vei kemudou e dua, raica, sa tiko i ke na Karisito, se sa tiko mai kea, kakua ni vakadinata. Ni na tubu mai na Karisito vakailasu eso kei na parofita vakailasu eso, a ra na vakatakila na veivakatakilakila lelevu kei na veika veivakurabuitaki, ia ke rawa me ra na vakacalai ira tale ga na digitaki. Aleluya. Tikina e 35, lako sobu. Ena takali ko lomaleqa kei vuravura, ia na noqu vosa ena sega ni takali. Ena siga koya kei na tiki ni siga koya, sa sega e dua e kila, ko ira na agilosi mai lomalagi era na sega ni kila, se o koya na Luvena, ko koya duadua ga na Tamana. Ia me vaka ga na siga i Noa, ena vaka tale ga kina na nona lako mai na Luve ni tamata. Ni sa bera na waluvu era sa kana na tamata ka gunu ka vakawati, ka veimusumusuki me ra vakawati, ka yacova na siga sa vodo kina na waqa ko Noa. A ra sa sega ni kila e liu sa qai yaco dina na waluvu ka kauti ira kece. E vaka tale ga kina na nona lako mai na Luve ni tamata. Ena le rua na tagane rau na tiko ena were, ena kau tani e dua ka biu e dua. Le rua na yalewa rau na qaqi sila, ena kau tani e dua ka biu e dua. O koya mo dou qai vakatawa, ni dou sa sega ni kila na tiki ni siga sa lako mai kina na nomudou Turaga. 44, kena iotioti. O koya mo dou qai vakarau tu, ko i kemudou tale ga, ni sa lako mai na Luve ni tamata ena tiki ni siga dou sa sega ni nanuma kina. Aleluya. Au na veivakalotutaka na noda wili Vola Tabu ena yakavi nikua. Ko sa vakarau tiko? Ke se bera ni vakarau tiko, nikua mo vakarau. Emeni. Da cuva sobu mada na masu. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni vosa. Turaga, nomuni vosa e dina, lasu na tamata kece ga. Na nomuni vosa e vakataudeiki mai lomalagi, Turaga. Takali ko lomalagi i vuravura, nomuni vosa na sega ni takali. Ia na nomuni vosa vata tale oqo na lewai keimami na gauna mai muri, Turaga. Ni vukei keimami, Turaga, me keimami tugana na nomuni vosa, me keimami kua ni rogoca wale ga. Ia me keimami vakamuria ka vakayacora, Turaga. Ni lumuta tiko na gusu qele oqo, lumuta tiko na daligai keimami, Turaga, me keimami ciqoma na nomuni vosa. Vakasuka vei keimami na lagilagi. Jisu na iVakabula. Amen. Aleluya. Kerea mo ni dabe tale i ra. Amen. Aleluya. Praise Lord. Vosa tiko o Jisu vei iratou na tisaipeli. E? Tukuna tiko o koya, kakua ni rarawa na lomamudou, dou vakabauta na Kalou, dou vakabauti au tale ga. Au sa lai vakarautaka e dua na tikina me nomudou, au na lesu tale mai, mai kauti kemudou, mo dou lai tiko ga vata kei au. Haleluya. Ia tukuna o Maciu, na tiki ni siga ya e sega ni dua e kila. Na Luvena e sega ni kila, na Tamana ga e kila. Haleluya. Tukuna o koya mo dou qai vakatawa ni dou sa sega ni kila na siga sa lako mai kina na Turaga. Tikina e 44, o koya mo dou qai vakarau tu. Haleluya. Ko i kemudou tale ga ni sa lako mai na Luve ni tamata ena tiki ni siga dou sa sega ni nanuma kina. Haleluya. Praise the Lord. E rua na ka e vunitaki vei keda ena yakavi nikua. E dua na nona lesu mai na Turaga, e dua na nomu mate. Mo na biuta na vuravura oqo. E vunitaki vei keda. Ia sa tiko na gauna e kauti keda mai kina na Kalou, e vakabulai keda mai kina na Kalou, me da dau mai tiko ena nona serau, me da cakacakataka na noda bula ni lesu tale vua na Kalou. Dua na siga, tukuna tiko na Dauvunau wase 9 tikina e 10, ka kece ga sa vakaitavi ki na ligamu, mo kitaka kece na nomu igo. Sa sega na cakacaka, se na vakasama, se na kila ka, se na vuku, ki na ibulubulu ga ko sa gole tiko kina. Noda sucu, na yadra mai na veimataka, da gole tiko na ibulubulu. Gauna kece ga o yadra mai kina mataka, gole tiko na ibulubulu. Amen. Haleluya. Haleluya. Tukuna tiko na Iperiu 9:27. Sa lesi, ia, sa lesi me mate na tamata, ko ira na tamata kece ga ena qai muri na siga ni lewa. Haleluya. Kena vavalagi, it's appointed to man once to die. After that, the judgment. Appointment. E tiko noda appointment. Keda mada qo da tiko noda appointment, da lai cakacaka. Keda na saumaki ni keda vinaka. Me da rawa ni lako, me noda na cakacaka. Se vakacava? Se o appointment beka o PM, Prime Minister. Se o na Queen, se na President. O iko na saumaki iko vinaka, vakaisulu vinaka. Amen? Ia tukuna tiko na Vola Tabu, it's appointed to man once to die, after that the judgment. Sa lesi na tamata me mate vakayadua ga, muri na siga ni lewa. Dua na appointment da waraka tiko qo. Tamata kece, tabu yani, e sega ni dua e vakuai kina na veilewai. Amen. Eda na veilewaitaki na ka eda sa cakava. Haleluya. Mai na nona vosa. Haleluya. Ra single beka na appointment, i raici ira beka na appointment mo lai raica beka nomu itau. E? Siro vavica na ulu, rai na ilo, veisau, veisau tale na vava. Sega, au tukuna tiko qo na appointment. Ni o dua na tau mo lai, i qo na Kalou. Na Kalou. Ko na Kalou qo, koya tu na noda vei. Ena mai na Vakatekivu, na communion, a communion with God. Sa mai tawasei keda na ivalavala ca. Emeni? Na noda tu mai ya me yacova tale ni sa lako mai o Jisu mai vakabulai keda. Haleluya. Veivakauti keda tale. Sa qai mai tukuna tu o koya, your appointment. Appointment to men to die, after that the judgment. Haleluya. Se vakacava na ka eda vinakata, na vosa ya se sega, e dua na siga eda na mate. Au na tarogi keda tiko se au via vakananutaka tiko vei keda na veika oqo, se cava ko sa vakarau tiko mo ena nomu ilesilesi, se o vakarautaka tiko na nomu appointment. Tu na lesoni na yakavi nikua ni na lesu tale mai na Turaga. Na Iperiu 13:14, ni sa sega noda tikina e ke, se noda koro e ke, meda tiko kina vakadua. E dua eda sa vakasaqara ka sa muri mai. Tu na Korinica 15:19, kevaka eda sa vakanuinui me yaga vei keda Karisito ena bula ga oqo, eda sa qai vakaloloma vakalevu cake vei ira kece ga na tamata. Na lotu sa yaga ena bula oqo kei na bula mai. Amen. Haleluya. Ia na ivakatakilakila oqo, na Korinica 15:91, ni vosota. Raica, au sa vakatakila vei kemudou e dua na ka e vuni, eda sa sega ni moce kece, ia eda na vakamataliataki kece ga ena vakasauravi ni mata. Sa vakasauravitaka na mata ni sa uvu na davui, sa muri sara, ena uvuci na davui, ena qai vakaturi cake tale ko ira na mate, ke ra sega ni vuca rawa tale. Ia ko i keda ena vakamataliataki tale ga. Haleluya. Sa na vakaisulu na yago vuca oqo me kakua tale ni vuca rawa. Ka sa vakaisulu na yago oqo sa mate oqo e karua ni mate. Haleluya. Haleluya. Au via na lesu mai ni Turaga. Amen. Haleluya. Okay, da sa vakarau tiko se sega. Haleluya. Au na via wasea vakalailai na ituvatuva ni veivakabulai. Haleluya. Ena yakavi nikua. Ena vosa ni, ena iVola Tabu. Amen. E vakaituvatuva na Kalou oqo, I mean, is a God of order. Eh? This God is a God of order. E sega ni dua na ka e caka tu vakaveitalia ena ituvatuva ni Kalou oqo. Au via mai vakaraitaka tiko, ni e sega ni, ko a tukuna o talatala, o koya ga e kaci Turaga, Turaga. E vakaituvatuva tu na vosa ni Kalou. Ni vosa ni au. Aleluya. Aleluya. Praise God. Karua ni Timoci 2:15. E vosoti au. Karua ni Timoci 2:15. Aleluya. Volavola tiko o Paula vei Timoci. Sa i koya na Kalou sa vakavuna, sa karua ni Timoci 2:15. Volavola tiko o Paula vei Timoci. Gumatua sara mo vakaraitaki iko mo vinaka mata ni Kalou. A tamata dau cakacaka sa sega ni dua na ka me madua kina. Mo wasea vakadodonu na ivakavuvuli dina. Aleluya. Na yakavi nikua da na wasea vakadodonu na ivakavuvuli dina. E tiko o Paula vei Timoci, study, e? Meda will study to show thyself approved unto God, a work of man will not be ashamed, rightly divided the word of truth. Na vosa ni Kalou me wasei vakadodonu. Aleluya. Aleluya. Joni 17:17, e masu tiko o Jisu, e tukuna o Jisu, e masulaki ratou tiko na nona tisaipeli. Aleluya. Vakatobu ira na nomuni vakavuvuli dina, sa ka dina na nomuni vosa. Aleluya. Tukuna tiko o Jisu vei ira na masulaki ira na tisaipeli, vakatabui ira na nomuni vakavuvuli dina, sa ka dina ga na nomuni vosa. E tamata kece era via claim-taka na dina ni vosa ni Kalou. Io, tukuna tiko na vosa ni Kalou oqo ni dina ga na vosa ni Kalou. Aleluya. E ni dina ga na vosa ni Kalou. Tukuna tiko na Joni 4:23, 24, a Yalo na Kalou ko sa lotu vua, me lotu vakayalo ka vakaidina. Aleluya. Ke o meda lotu vua na Kalou me vakayalo ka vakaidina tale ga. Aleluya. Me tiko na dina ni vosa ni Kalou, e so e lotu tiko e vakayalo, e sega tiko ni tiko na dina ni vosa ni Kalou. So e lotu tiko, e tiko vei koya na, e vakayalo tiko, e vakadina, e sega vei koya na Yalo ni Kalou. Aleluya. Io, na ka e tukuna o Jisu i ke o koya me qaravi koya, me qaravi koya vakayalo ka vakaidina. Aleluya. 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 Praise God. Na vosa ni Kalou. Aleluya. Takali ko lomalagi ki vuravura. Tukuna o Jisu, na noqu vosa ena sega ni takali. Aleluya. Tukuna o koya, na vosa vata ga au vosataka vei kemudou, ena lewai kemudou na siga mai muri. Tukuna o koya, nona vosa sa vakadeitaki mai lomalagi. Aleluya. Ia da na veilewai qo ena vosa ni Kalou, ena lewai keda na siga mai muri, ena tiko na vola ni Vakatakila, wase 20, tikina e 12, 15. Aleluya. Ni vosoti au. Aleluya. Vakatakila wase 20, tikina e 12 kei na 15. Ia kau raici ira na mate, na tamata tale ga talai, lalai kei na turaga era sa tu ena mata ni Kalou. A sa tevuki na ivola eso, e dua tani tale na ivola sa tevuki, a ivola ni bula. A na mate era sa lewai mai na ka sa volai ena ivola, me vaka na nodra ivalavala. Ia na wasawasa sa soli ira na mate era sa tiko kina. A mate tale ga kei bulu erau sa soli ki na mate erau sa tiko kina. Era sa lewai ira na tamata yadua me vaka na nodra ivalavala. Ia ko mate kei bulu erau sa biu ki na drano bukawaqa ruarua. Sa i koya oqo na karua ni mate. Ia sa biu ki na drano bukawaqa ko koya yadua sa sega na nona ivola, e volai na ivola ni bula. Aleluya. Ia na vosa ni Kalou oqo ena lewai keda na siga mai muri. Aleluya. Praise God. Aleluya. Aleluya. Ni vosoti au sa. Aleluya. Praise God. Aleluya. Na lesu mai na Turaga. Ena lesu mai na Turaga. Aleluya. Ena noda lesoni. Aleluya. Ena lesu mai. O iko sa vakarau tiko se sega? Aleluya. Io. Aleluya. Dua na vanua sa lai vakarautaka na Turaga me kauti keda kina. Aleluya. Ena yakavi nikua. Ke o se bera ni vakarau tiko ena yakavi nikua, e tiko na gaunisala mo vakarau kina ena yakavi nikua. Aleluya. O vakarautaki iko. Baleta ni na veisiga ni da yadra mai kina, ni da mataka lailai, eda gole tiko na ibulubulu, e vaka tukuna na iVola Tabu. Aleluya. Ena appointment tale ga ni da na mate dua na siga. Ia ni se bera ni da mate, me da sa vakarautaki keda. Baleta o Jisu sa lai vakarautaka dua na tikina me noda. Aleluya. Tukuna o koya na qai lesu tale mai. Tukuna ni na lesu tale mai, ena mai kauti ira ga era tu vata kei koya. E sega ni mai kauti koya, koya e sega ni tu vata kei koya. Ena yakavi nikua. Io, na lesoni da wilika tiko, tukuna tiko o Jisu, ni tara tu na tisaipeli, tukuna o Jisu, na gauna cava ena yaco kina na ka oqo? Qai tukuna o Jisu, dou qarauna me kua sara ni dua me vakacalai kemudou. Aleluya. Me vakacalai kemudou. Ena gauna, ena vakaotioti ni gauna oqo. Aleluya. Era na tukuna so na ka, era na kauta mai na, era na tukuna ni o Karisito tu i sana oqo, Karisito i sana ya. Aleluya. Ia dou qarauna sara me kua ni dua vakacalai kemudou. Na veika kece oqo ena yaco. Na rogorogo ni valu, na ka sa caka tu, na uneune. Io, na gauna, na ka sara ga eda sa raica tiko, sa yaco tiko na gauna nikua. Ia tukuna tiko o Jisu, ni dou sa raica na ka oqo, dou vagalegalei kemudou, au sa voleka mai. Io, na noda lesoni tiko nikua, meda vakarau tiko. Haleluya. Na Turaga sa vakarau lesu mai. Na ka sa caka tiko ena noda vuravura oqo, kei na vanua da sa na mate, na ka kece e yaco tiko, e sa ivakatakilakila tiko na nona lesu mai na Turaga. Io, na cava da sa na cakava? E cava da sa na cakava meda veitata kina kei na ka Turaga oqo? Haleluya, kei na Gone Turaga o Jisu. Ia e tukuna tiko na Korinica, na imatai ni Korinica 15, e ni dua na ka e vakatakila vei kemudou, e dua na ka ka vuni. Eda na sega ni moce kece. Na vakamataliataki kece ga na yagoda, kei na vakasauri ni sa uvu na davui ena siga ni lewa. Io, ni vakamataliataki na yagoda. Haleluya. Mo na qai kau cake, mo veitata vata kei na Gone Turaga o Jisu. Haleluya. Tukuna tale ga na Cesalonaika wase 4, tikina 16, ni sa lako sobu mai lomalagi ko na Turaga ena kaila, kei na domo ni agilosi turaga, kei na davui ni Kalou. Ena qai tu cake taumada ko ira na mate era sa tu vata kei Karisito. E muri ko i keda eda sa bula tiko ga, eda kau cake vata kei ira ena o, meda veitata kei na Turaga ena macawa. Ia ena vaka kina eda na qai tiko vata kaya na Turaga ka sega ni mudu. O koya mo dou qai ia na veivakacegui vakataki kemudou ena vosa oqo. Haleluya. Praise God. Ia ni lesu mai na Turaga. Haleluya. Ena yakavi nikua, iko sa vakarau tiko se sega? Io. Sa dina na Maciu wase 7, tikina e 21, tukuna tiko na Maciu, era na kaci tiko, Turaga, Turaga. Keitou oqo dou vakacavuti kemuni, keitou oqo dou cakacaka mana. E tukuna na Turaga, dou lako tani vei au, dou sa dau kitaka na ivalavala ca. Ia ena yakavi nikua, meda vakarau, meda vakarautaka na noda bula. Ni na lesu mai na Turaga, meda kua ni vakacalai mai na veivakacalai ni parofita vakailasu se na veivakavuvuli e lasu, meda vakarautaka na nona bula, noda bula ena yakavi nikua. Ni na lesu mai na Turaga, koya ga tu vata kei Karisito. Koya ga tu vata kei Karisito ena lako cake. Koya e sega ni tu vata kei Karisito ena sega ni gole cake. Ia na sega, e sega ni na tu vata kei Karisito. E sega ni cavuta ga na tu vata kei Karisito, ia qo na lakolako ni vakabauta, e. Sega ni lakolako ni eda raica, e lakolako ni vakabauta. Ena vakabauta me cakacakataki. Ke sega ni cakacakataki na vakabauta, ia e mate na vakabauta. Haleluya. Ia na kena wasei vakamatalai na vosa ni Kalou, ena Veiyalayalati Vou, na Maciu, na Marika, Luka, Joni, ena ivola itukutuku ga kei Jisu. E vunau tiko kina o Jisu, e digitaki iratou na tisaipeli, e vakataudeitaki iratou, solia vei iratou na ivakaro kei na veika kece e solia vakamomo na Turaga o Jisu vei iratou na tisaipeli. Ena ivola ni Cakacaka sa qai lai e dua ga na ivola ena iVola Tabu e rawa kina na bula. Ke o vinakata mo vakarau me lesu mai na Turaga mo lako, ia na ivola ni Cakacaka e tukuna ya mo vakarau kina. Na ivola ni Cakacaka. Baleta tukuna tiko na Cesalonaika, o koya ga tu vata kei Karisito ena kau cake. Io, ni na ivola ni Cakacaka e tukuna tiko na Cakacaka 2:38. Dou veivutuni, dou papitaisotaki ena yaca i Jisu Karisito me bokoci kina nomudou ivalavala ca, dou na qai rawata na Yalo Tabu na isolisoli. Io, koya ga tu vata kei Karisito. Io, ena Roma kei na Juta, ena ivola ga ena soqosoqo lotu. Soqosoqo lotu koya era sa vakataudeitaki mai na ivola ni Cakacaka. Era sa papitaisotaki mai na ivola ni Cakacaka, wase 2, tikina e 38. Era na ivola ena Roma kei na Juta, sa ivola ga vei ira na soqosoqo lotu. E vakataudeitaki ira, e tukuna vei ira na ka me ra cakava, e vakaraitaka vei ira na ka era cakava na parofita vakailasu, warning-taki ira, sa qai tukuna vei ira na lesu mai ni Turaga. Ena ivola ni parofisai, ena Revelation, na Vakatakila, ena ivola ga ni parofisai. Ia na yakavi nikua me vakarautaki na bula. Haleluya. Na bula oqo me vakarautaki, me rau sota vata kei Jisu. Haleluya. Na bula oqo me vakasulumi vei Jisu. Haleluya. Ni da papitaisotaki vei Jisu Karisito, eda vakasulumi vei Karisito. Kalatia 3:27. Ni sa i Karisito dou sa vakasulumi kemudou kina, oi kemudou yadua sa papitaisotaki vei Karisito. Haleluya. Ia na ilakolako, na lesu mai na Turaga, o koya ga tu vata kei Karisito. Tu ena Vola Tabu, o koya ga e tu vata kei Karisito, e mate tu, ena kau i liu, ena kau cake. Ke o mate o sega ni tu vata kei Karisito, o na sega ni kau cake. Koya ga e mate, tu vata kei Karisito, ena yakavi nikua, ena kau cake. Haleluya. Ko na lesu mai o Jisu, ena lesu mai, me mai kauti ira na noqu soqosoqo lotu, ena mai kauti ira ga ko era sa tu vata kei Karisito. Haleluya. Koya na yakavi nikua ke sega ni da vakarau, me da vakarautaki keda, me da vakarautaki keda na lesu mai ni Turaga. Na veika sa vakayacori tiko na veiyasai vuravura, na noda yasana ni vanua oqo Australia, eda sa kila ni sa voleka sara mai na Turaga. E baleta ni tukuna tiko na Vola Tabu, keda sega ni tiko vakadua i ke. Haleluya. Keda sa waraka tiko e dua na koro sa da vakarautaki tiko vei keda ena yakavi nikua. Haleluya. Praise the Lord. Haleluya. Ia mo gumatua sara, mo vakaraitaki iko mo vinaka ena mata ni Kalou. Ni tamata dau cakacaka sa sega ni dua na ka e madua kina. Ia mo wasea vakadodonu na ivakavuvuli dina. Haleluya. Praise the Lord. Haleluya. Haleluya. E vaka na Maciu wase 25, o ratou na yalewa, 10 na yalewa. 10 na yalewa, lima na yalewa vuku, lima na yalewa lialia. E tukuna tu o Jisu na italanoa oqo ni lima na yalewa vuku. E ratou kauta na waiwai. Ratou waraka na tagane sa vakawati me lako mai. Na lima e lialia ratou sega ni kauta na waiwai. Haleluya. E yaco mai na gauna me sa mai lako mai kina na tagane vakawati, ratou sa lako na yalewa vuku. Ratou kauta na nodratou cina, ratou waiwai. Ratou tale ga na yalewa lialia, ratou qai kerea na waiwai. E qai tukuna o ratou na vuku me ratou lai volivoli, me ratou volia. Ia ni ratou sa curu na yalewa vuku, sa qai lako mai ratou na lialia, ratou qai mai tukituki sa sogo na katuba. Sa qai tukuna mai na turaga, ratou tukuna na yalewa, e, dola me keitou curu yani. Sa qai tukuna mai na turaga ni soqo ya, dou lako tani, dou sa sega ni kilai kemudou. Ia sa na vaka tiko ya na noda qaravi Kalou, na le 10 na yalewa, 10 na yalewa e matataka tiko na soqosoqo lotu. E so na lotu tiko, e tiko na waiwai, e qarava vinaka tiko na Kalou, e muria tiko na vosa ni Kalou, e talairawarawa tiko na vosa ni Kalou. E lima e tiko na soqosoqo lotu ya, ena gauna le 10 ya, e ratou lialia, baleta ni ratou sega ni talairawarawa tiko na vosa ni Kalou. E ratou na vakamuri tiko ga ena ka ni, ena lakolako ya. E sa na vaka kina na noda toso tiko vua na Kalou ena yakavi nikua. Ena tiko na gauna eda na sega ni talairawarawa kina na vosa ni Kalou. Ena gauna ya na qai yaco mai vakasauri vei keda, tukuna na iVola Tabu. Me vaka rau tukuna na marama, lima na marama lialia. Turaga, Turaga, dola me keitou curu yani. Qai tukuna mai na Turaga, dou lako tani vei au, dou sa sega ni kilai kemudou. Aleluya. Ena yakavi nikua, vakataudeitaki keda tiko, na vakakaukauwataki keda tiko na yakavi nikua. Aleluya. Vakarau, sa vo ni lesu mai na Turaga. Aleluya. Praise the Lord. Aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Jisu, aleluya. O sa vakarau tiko se sega? Aleluya. Na lesu mai na Turaga, o iko sa vakarau tiko se sega? Na sau ga ni taro ya, o iko ga rawa ni sauma. Aleluya. Na sega ni rawa ni dua e sauma vei iko. Aleluya. Baleta na lako i lomalagi, eda na sega ni veituitui cake. O iko sara ga o na sauma taro ga ena vukumu. Ia ena yakavi nikua, au via tarogi keda tale tiko, de sa vakarau tiko. Aleluya. Ena gauna lesu mai na Turaga, se sega. Aleluya. Praise God. Amen. Tala. Haleluya. Kerea meda tucake ena yakavi nikua.